Libra, comenzando con tu mensaje, vamos a ver cómo están tus energías, qué es lo que te quieren comentar esta vez. Esto puede aplicar a Libra de Sol, Luna, Ascendente y también podría estar aplicando a tu Venus. Comentar que la única cuenta de TikTok verídica que tengo es la que tienen en la caja de descripción, que la tienen justo aquí abajo. Lo comento porque hay varias cuentas por allí. Por favor, no se dejen engañar. Esta cuenta no tiene mucho movimiento, así que bueno, lo dejo saber por ahí. Ahora sí vamos a empezar. Libra. Te estás restableciendo, Libra. Hay un restablecimiento de tu ser y también vas a estar tomando decisiones importantes. Crisis. Pero recuerda siempre que en época de crisis uno desarrolla el ingenio, mayor fortaleza, mayor resiliencia. Esto todo lo voy a clarificar. Es como si se fuera a estar desmoronando una zona de confort, una manera de ser, algo que has estado sosteniendo durante un largo tiempo y ahora de repente la vida te hiciera cambio, transformación. Esto es necesario para ti. Quiero que confíes en que hay algo superior, hay algo poderoso que está ayudándote a transitar toda esta situación. Después de la tormenta llega la calma, me dicen. Una más para Libra. Inspiración. Mira, yo no sé qué vas a estar transitando aquí. Me llega mucho a que es algo doloroso, es algo que te va a sacar de tu zona de confort, pero recuerda la frase que te dije antes. En época de crisis uno desarrolla el ingenio. Te vas a estar inspirando, vas a estar reconectando con tu creatividad, con esa energía femenina que te va a ayudar a elevarte, que te va a ayudar a sacar ese fuego interno, esas ganas, esa inspiración que te va a llevar a crear algo diferente, crear algo único. Se te desmorona un mundo emocional para encender la chispa de tu fuero interno, me dice. Me llega mucho Leo, Libra y signos de agua, Cáncer, Escorpio, Piscis. Triunfo, exacto. Esta crisis es completamente necesaria. Salir de tu zona de confort ya no es negociable. No es negociable. Estabas muy cómodo, muy cómoda. Y ya era como, veo un viaje en tu energía, veo trayectos, veo movimientos. Veo redescubrimiento de tu ser a través de un movimiento, de un viaje. Es todo un triunfo esto. Es todo un triunfo, Libra. Enfoque. Donde te piden enfoque, siento que vas a estar enfocada o enfocado determinante, con determinación, con entusiasmo y mirando más con los ojos de... Mira, hay un libro que también se lo recomendé a Cáncer, si no me equivoco, que es Las 7 leyes espirituales del éxito de Deepak Chopra. Me está llegando para ti. Cuando te relajas llega, me dicen, Libra. No te enfoques tanto en el resultado, sino enfócate más en el aquí y en el ahora. ¿Qué es lo que estás realizando con lo que tienes ya? Ponle todo tu corazón, todo tu amor a eso que emprendes y a eso que realizas. Una más para Libra. Obra de amor, exacto. Que todo lo que hagas siempre esté conectado y alineado a tu ser. Porque tú no eres lo que tienes, tú no eres un cuerpo físico, tú no eres eso. Tú eres un ser que vino aquí a dar amor y a recibir amor, que es la fuerza más poderosa del universo. Y todo lo que hagas siempre, trata siempre de hacerlo con tu corazón. Porque al dar, no es al recibir, es al dar como tu corazón se llena. Cómo empiezas a vibrar en otra frecuencia, en otra energía. Liberándote del tener para ser, sino el ser para tener. Ahí está la verdadera abundancia, en el ser, en el nutrir qué eres si no tuvieras o qué eres en realidad
si solo te enfocaras en nutrirte, en nutrirte a ti mismo. Me hablan también de disciplina, autodominio, autopoder. Autopoder. Se te desmoronan estructuras para que te des cuenta de que eres mucho más de lo que crees merecer. Eres mucho más que eso. Eres infinito. Eres infinito, Libra. Te voy a clarificar aquí. Clarifícame la crisis para Libra. Rey de copas. Era necesaria esta crisis para que te reconectaras con tu mundo emocional, para que te restablecieras. ¿Qué es lo que realmente estoy sintiendo? Me llega mucho un papá aquí. Conexión con un papá, o un papá con sentimientos que tiene bajo control. Entonces, si está en este plano o no está en este plano, una persona que te quiere mucho. Una más para Libra. El emperador. Cuanto mayor te enfoques en restablecer tu mundo emocional, mayor estructura y mayor claridad vas a tener. Mayor fortaleza. Mayor fortaleza. Exacto. Aprender a equilibrar la balanza, Libra. Y a no olvidarte de ti. Clarifícame la inspiración para Libra. Vas a estar sintiendo satisfacción aquí al estar realizando algo diferente. Una más. Al ayudar al otro te ayudas a ti mismo. Y recogiendo la cosecha. Recuerda esto, al ayudar al otro también te ayudas a ti mismo a sanar. No sé qué quieres hacer, no sé qué quieres realizar, pero deja de huir de tu propósito, Libra. Clarifícame obra de amor para Libra. Te veo muy creativo, muy creativa. No permitas que los pensamientos y sobre todo el ego te traicione y te autoboicotee. Vibra siempre en verdad. Vibra siempre aquí. Dame una más para Reina de Copas. ¿A qué le vas a hacer más caso? ¿A tu corazón o a tu cabeza? Te llegan oportunidades aquí alineadas al amor. Siempre y cuando te enfoques en tu corazón primero. Vamos a ver qué es lo que tiene el tarot para ti. Sota de oros, oportunidades que llegan. Caballero de espadas, cuidado aquí con la impulsividad, porque vas a tener bastantes ideas y sobre todo siento mucha rapidez en estas ideas, pero para eso es necesario que te tomes un descanso, Libra. Que reflexiones dentro de ti, me hablan de mucha lectura también. Sota de bastos, te veo mucha iniciativa, mucho ir hacia adelante, nuevas ideas, creatividad, entusiasmo. ¿Qué más para Libra? Rey de copas, 4 de bastos, exacto. Restableciendo tu mundo emocional para empezar a celebrar la vida, no como creías que la estabas celebrando, sino empezar a celebrar la vida de una manera genuina, de una manera natural, de una manera armoniosa y conectada y alineada a la verdad, que es el amor. ¿Por qué? Porque siento que has estado autoboicoteándote a ti mismo o a ti misma. Aquí se te rompen estructuras, Libra. Pero mira qué es lo que sale de esa torre. Salen mariposas. Es curioso esto porque las mariposas son símbolos de transformación. Lo estaba también comentando al signo de Leo. Y ¿qué es lo que te está pidiendo la vida? Estés lo que estés aquí, trata de conectarte con tu ser, con tu centro, aprender y dar lo mejor que tienes para que sientas que vivas con un propósito. No hay mayor objetivo real en la vida. No hay mayor objetivo real, sino es que y siento mucho de qué sirve que venga todo fácil si eso te mantiene apagado o apagada, no te hace compartir con el otro, no te hace estar conectado o alineado a tu verdad. Quiero clarificarte aquí. Clarifícame este caballero de espadas para Libra.
Cuidado aquí con mensajes de una persona de tu pasado, que puede ser que esté queriendo saber de ti, investigando de ti, porque siento aquí retornos de personas de tu pasado, Libra. Sentimientos de culpabilidad muy marcados aquí. Adáptalo a tu situación. Clarifícame la sota de espadas. Tú ya estás dejando esto atrás porque te quieres enfocar en tu estabilidad emocional. Quieres salir de esta sensación de pérdida, de carencia, de vacío, siento, para enfocarte a algo que tenga sentido, a algo que tenga propósito, libre de ataduras, libre de rutina, libre de carencia. Quieres ya enfocarte hacia... Es que quiero que veas la dinámica de estas cartas. Quiero que veas la dinámica de estas cartas. ¿Hacia dónde están mirando? ¿Hacia dónde? Hacia la verdad. Hacia la alineación ¿con qué? Sobre todo con tu centro. Fuerte conexión con el mundo espiritual. Fuerte conexión con el mundo... con el mundo de dentro de tu ser. Clarifícame este rey de copas para Libra. Me vuelve a llegar Leo aquí. As de espadas. El diablo, el colgado. Siento aquí que te vas a estar liberando de situaciones, de apegos. Vas a estar poniéndole un final a esto y vas a tener que darte una pausa para empezar a ver las cosas con otra perspectiva, para restablecer tu mundo emocional. Veo mucha colaboración, veo una búsqueda interna de un dolor que sigue latente en ti, Libra. Un dolor que sigue latente en ti y que te piden gestionar para restablecerte. Te comenté la palabra restablecimiento al principio de tu lectura. Esto es pasajero y esta torre es necesaria. Es un proceso, Libra, como todo en la vida. Todo en la vida son procesos. Y la vida es esto. Si la vida siempre estuviera así, sería muy aburrida. Entonces, súbete en esa montaña rusa y cuando estés abajo llora y cuando estés arriba ríete y cuando vuelvas a estar abajo vuelve a llorar, pero quédate con el aprendizaje. Quédate con qué me está enseñando todo lo que estoy viviendo. Y no te tomes la vida tan en serio porque al final no saldremos viva de ella. De todas las vidas que tenemos, solo te piden que le pongas amor a todo lo que hagas y que des lo mejor de ti al mundo. Porque así es la única forma de que ganes. De que ganes. Y no tienes que ganar nada con el otro, lo tienes que ganar todo contigo. Porque ahí empieza todo, ahí empieza. Clarifícame 4 de bastos para Libra. Caballo de oro. Cuando te conectes con tu corazón vendrán las propuestas estables y vendrá la estabilidad. Esa estabilidad que tanto anhelabas o que tanto anhela tu consciente, pero tu inconsciente no te lo permite. Pero para eso es necesario liberarte de miedos inconscientes que siguen latiendo aquí. Una más para Libra con este 4 de bastos. Y reflexionar. Dejar que las cosas lleven su ritmo. Darte una pausa. Porque ahora mismo no lo puedes ver. Porque hay un bloqueo en tu energía. Hay un bloqueo en tu energía. Entonces, ¿qué te quiere decir la vida? Todo es un proceso. Todo es una transición que requiere que te adaptes y que pongas límites, sobre todo a esas personas de tu pasado que te mantenían en un apego constante y no te dejaban ser, no te dejaban fluir, y empieces a obrar en amor, conectar con tu ser. Tú no necesitas a nadie, Libra, tú te necesitas a ti, porque cuando tú estás contigo, haces una bomba, empiezas a atraer relaciones de provecho, empiezas a conectar con personas genuinas, pero no permitas que alguien te falte el respeto, no permitas que alguien te quiera atrapar solo por el hecho de pensar en esa soledad. Tú no estás solo, sola, tú estás contigo. Y ahí empieza el mayor amor del mundo, en el amor propio. Te voy a dar un mensaje de tus guías. Vamos a ver cuarzo rosa para ti en esta semana. Cuarzo rosa para abrir tu corazón y para conectarte a la frecuencia más poderosa que es el amor. Este 20 de julio estoy realizando el taller de sanación de niño interior y manifestación.
Es un taller lleno de poder, lleno de magia. Es para un grupo muy reducido. Las plazas están abiertas y dije de junio, perdón, este 20 de julio. Y te puedes inscribir en los contactos que tienes aquí abajo, en la caja de descripción. La meditación aporta respuestas. Date periodos de conectar con tu respiración. En momentos de pausa, Libra, es constantemente me llega Leo y me llega Géminis. En momentos de pausa es donde vas a ser consciente y también vas a ser capaz de tomar mejores decisiones con claridad. Una más para Libra. Compromiso. Te piden compromiso no solo en tus proyectos, sino un compromiso interno, contigo mismo. Mira, me llega mucho a que compres un anillo y este anillo sea de ti para ti. Y que te lo pongas en la mano como compromiso contigo misma o contigo mismo primero. Yo estoy comprometido conmigo, a no fallarme, a no defraudarme. Porque el amor real o las oportunidades reales, ya sea en lo laboral, en lo afectivo, en los proyectos, todo eso estará alineado una vez tú te alinees contigo. Y no es fácil este proceso tiene carga, pero ahí es donde empieza todo. Todo no empieza afuera, todo empieza aquí. Y una vez empiece aquí, ya todo empieza a materializarse y a verse reflejado, porque el mundo exterior es un espejo de lo que tú eres. Vamos a ver qué mensaje tiene este oráculo. Libra, me encanta. La mujer guerrera o el hombre guerrero. ¿Has atendido tu anhelo más profundo? Ese que solo te puedes dar tú. Alinea tu vida. ¿Hay algo que ha dejado de estar en sintonía con quien verdaderamente eres? Ya estás en marcha. Deja de darle tantas vueltas y sigue adelante. Tú conoces tu verdadero rumbo. Acepta esta crisis, ama esta crisis y enamórate de esta crisis, porque lo que te llega, Libra, es una bendición completa, pero para eso es necesario que te rindas y que te adaptes al cambio, porque aunque sea un proceso doloroso, valdrá la pena, te lo digo de corazón. Te voy a dar un mensaje con la lunología. Te piden vibrar en verdad. ¿Qué verdad es de la que te estás ocultando? Vibrar aquí es lo que va a hacer que empieces a materializar más verdad en tu vida. Y enfrentarte a tu pasado para liberarlo. Enfrentarte a tu pasado para liberarlo, no huir de él, enfrentar. Vamos a ver qué mantra, qué frase quieren que te repitas, qué mensaje tiene que repetirse Libra. Eleva tus vibraciones es un mantra que me exhorta a iluminarme. Recuerda que todo lo que realizas en tu vida, siempre y cuando conlleve unos buenos hábitos, elevará tus vibraciones. Elevo mis vibraciones. Porque si yo vibro alto, atraeré oportunidades que estén alineadas a mi energía. Dame una más que se tenga que repetir, Libra. Soy una luz en el mundo. Repítete esto con fuerza, Libra. Soy una luz en el mundo y estoy llena de poder. Libra, te quiero muchísimo, nos estamos viendo pronto. Recordarte que para lecturas personales en la caja de descripción te dejo mi contacto y como siempre enviarte mucha más luz y amor para ti. Chao.